Ha, bèk neumeudawa-dawa. Putra nyang ibi lé ureueng alhamdulillah. Dan lôn amanah bak ureueng droeneuh. Meunyoe na trok jamé-jamé keunoe, aneuk miet teungoh idong-dong, meunyoe teukeudi inék ramiet mata gob, neutham mak, weueh that takalon aneuk tanyoe jak tanyong bak gob. Bang na bantuan beu. Peue ka marat karab bantai deuh. Bèk neupeubiasa awak nyoe meulakèe bak gob nan deungoe. Neucutiet bak jaroe, hai hana kupeurunoe kah meunan. Nyan adab bak jih. Nyan peunyakét singoh. Bahkan Nabi neupeugah han geubi jok keu ureueng meulakèe. Karena hana göt tabi, hana göt ata nyan. Memang tanyoe butuh, tapi bèk icumpu lé gob tanyoe sangat butuh. Nyan até tanyoe tahôi bang neupeutrön bantuan beu, ipoto, igob, ipeulumah peudio, ipike lé ureueng ureueng Aceh ka deuh hai. Ureueng Aceh nyoe ureueng bi bu gob. Nek-nek tanyoe nyoe ureueng bi bu gob. Gohlom deuk geutanyoe. Nyoe ho lam uteuen tajak, mantong trok Allah Taala geuintat makanan kah? Ya. Ho lam ramé-ramé teuh. Meunyoe tabaca seujarah jameun gata hayeue-hayeue udeb ureueng awai. Meunyoe ureueng saleh-saleh aulia-aulia Allah, ha, nyoe bèk salah neumuphom kon kupeugah tanyoe. Ureueng droeneuh ka trok watèe keuneuk peubuet. Di saat keujadian lagèe nyoe, tanyoe deuh bak pikeran, deuh bak peurasaan nyang bahwa tanyoe manusia hana keukuatan tanyoe. 3 uroe 3 malam geutiek ujeuen lé Allah Taala ubé-bé beuneung, ngop teumandum. Beuôk sagai. Meunyoe geutamah aju-aju, dan nyan ka lheueh teujadi jameun bak masa Nabi Nuh. Raya that ié lom bak watèe nyan, ureueng tan tinggai lé. Nyoe tanyoe geupeuseulamat lé Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka, ka geucok pulang ata nyan lé Allah Taala, keuneuk gantoe laén nyang leubeh gèt. Tabaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Doa peue nyan biya? Nyan doa menghadapi musibah. "Allahumma ajirna fi musibatina." Ya Allah, neupeuglah kamoe bak buet susah nyoe, bak keujadian susah nyoe, ya Allah. Bèk neupeubeuban kamoe, ya Allah Taala, ngon peukara Droeneuh bi kamoe ka meuteurimong. Wa aqibna khairan minha, neugantoe laén, ya Allah, nyang leubeh göt daripada nyang kana nyoe. Makna leubeh göt peue? Leubeh bermanfaat untuk taibadat, leubeh bermanfaat untuk akhirat. Ya, meunan. Sabab nyang geukheun rahmat, nyang toh nyang geukheun rahmat. Rahmat Allah nyang geujok keu geutanyoe, di saat ata nyang na bak geutanyoe nyan meutamah toe tanyoe deungon Allah. Kiban nyang geukheun rahmat, ma yuqarribuka ilallah fahuwa rahmah. Apapun yang dapat mendekatkan dirimu kepada Allah itu rahmat. Man meunyoe lheueh na dumpeue, tanyoe jiôh ngon Allah, nyan putra na ni, maka itu dinamakan azab ataupun bala. Ha, meunan. Ha, jadi nyoe puasa nyoe, tapuasa lagèe biasa. Doa ureueng droeneuh geuteurimong lé Allah. Beurangkapeue neulakèe geutueng lé Allah. Pakon? Karena tanyoe teungoh dalam coba, tapi beutatem saba. Ha, nyoe inoe ramé-ramé tanyoe tameujeuet-jeuet. Oh, droeneuh mantong na breueh meuseue beu ataupun na putra na sajan nyang tinggai. Nyan bèk neusôb. Bèk lagèe akai awak nyoe jameun ijak u dayah teupajoh kueh tulok ulèe langtong. Bèk iu lingon. Na akai meunan mat nyoe. Tapi na ladôm. Ha, nyan boh akai brôk nyan, ha. Ha, di tanyoe nyang penting, nyoe watèe saah nyoe adalah peunan geukheun ta mendahulukan kepentingan orang lain walaupun kita butuh dengan pertolongan. Bèk tinggai-tinggai di seumayang. Mabiah hana lukôm bagi Allah Taala geuteurimong seumayang tanyoe meunyoe teukeudi bit hana lukôm. Bèk nyan keu alasan. Nah, alhamdulillah. Bèk alasan, alasan, alasan sot dum. Asai ka tapeugah seumayang ka trauma tinggai keu ié raya. Asai ka masak bu ka puléh trauma. Ka bi bu dua ni bunoe trauma keu peugah. Nyang paih bak-bak sawét taikat, taikat bak pun seureuengga lom. Dubnoe ka geujok cobaan lé Allah Taala hana sadar. Dan bèk tapeuleumah ata nyang hana gèt, akhlak hana gèt bak aneuk-aneuk tanyoe. Saboh treuk nyang terakhir. Aneuk ureueng Bukét Linteung. Nyoe Bukét Linteung. Inong agam, Meunyoe ka tamat SD, meunyoe jih uroe nyoe neuneuk sambong peundidikan, Rohul Mudi, lôn buka, lôn teurimong. Man kon yatim Abiya, meunyoe yatim nyang kana peuraturan droe, tapi lôn, lôn harab bak ureuëng droeneuh. Nyoe lôn seumike nyoe sayang lôn keu generasi. Sayang lôn keu ramé-ramé nyoe. Bék gara-gara tanyoe ureuëng chik uroe nyoe hana meuho saho, aneuëk tanyoe hana soe tanggong jaweueb. Reuloh rumoh jeuet tapeugét lom. Ubeuet rayeuk jeuet tapeugét keulayi lah. Abéh péng jeuet tamita lom, tameudoa beuseuhat badan geubri lé Allah. Raseuki nyan na. Tapi reuloh generasi nyoe hana soe tanggong jaweueb. Ha, jadi, nyang lôn utamakan jih jak beuet. Ma ijazah awak nyoe bagi Abiya. I dayah lôn alhamdulillah ka iteubiet ijazah muadalah. Ijazah muadalah nyan ijazah resmi dari pemerintah. Iteubiet ijazah lhée boh tahap. Cuman nyoe nyang kana dua. Untuk tamat SMP, ukuran tamat SMP saboh, tamat SMA saboh. Kon paket C, ijazah resmi. Syarat ngon aturan jih berlaku. Ha, lôn tueng aneuëk droeneuh, beuitem tinggai sajan lôn paleng kureueng 7 thon. Ma meunyoe hai tem tueng, hai tem dong 7 thon bagi Abiya, iplueng, kuseutôi. Hana kuteumé jih kucok ayah hai. Hana kuteumé ayah kucok mai. Karena nyang tapeubuet nyoe brat. Ya kan? Ha, tamita péng uroe malam, tamita bak keudroe teutan tapajoh keu awak nyan tajok. Hai ubé ék lôn jok. Singoh ureuëng droeneuh até ka mampu ka normal balek. Oh, neuneuk bantu lôn, alhamdulillah. Untuk sementara nyoe, meunyoe neumé singoh, singoh lôn tueng. Neujok malam nyoe, malam nyoe kupi mantong. Man puasa nyoe bagi Abiya, i Rohul Mudi, puasa hana puasa lagée biasa. Karena ramé aneuëk miet hana ituho woe, mai hana itupat, yah hana ituho. Na ngon insya Allah. Ha, nyan keuh nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Semoga, ha, laén hana lôn tuoh bantu ilée, hana lôn tuoh peulaku ilée, bék ngon gara-gara reuloh keureuja tanyoe ureuëng chik, keuneulheueh buet reuloh aneuëk, bék neukeubah aneuëk miet nyoe lam peungungsi. Reuloh i. Idroeneuh sibok bak neupike kiban ukeue, ijih buet droe. Alhamdulillah, tanyoe na beuet awak nyoe. Ha, walaupun lalang bak sawét ateueh-ateueh tanoh nyan ka iduek ju ilée. Ha, walaupun siat, nyan ata nyan sangat bermanfaat untuk generasi pada masa yang akan datang. Ha, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nyoe na seudeukah bak lôn bacut, semoga bermanfaat. Ha. Hana payah meutulak-tulak. Mandum, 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 betul. Ha, kan? Ha, neugetrek ngon geujak-geujak ureueng tu. Ha, nyoe ya agak-agak mana kubi beuh. Ha, nyoe lôn jok keu ureueng chik. Ha, aneuk miet ka lheueh bunoe. Droeneuh ka lheueh kawin. Ha, nyoe kubi keu awak nyang ka lheueh neuk meukawin. Ha. Nyang gohlom meukawin meurumpok that treuk kubi jeulamé. Kali kata. Nyang kali ni. Kali mak. Kalau. Ha, tanyoe nyang gadih-gadih na siat tu, beuh. Dah tak beres mak tanyoe. Nyang kali kata. Nyang kali bèk riwang ni. Kan meunyoe keuriwang sigoe treuk, kukheun sapeue han, tapi kutanda uroe kiamat.